eteksini azifakwa izinto zemap. Eteksini uya direct ujika phaa. Xa ufake u-GPS abantu abakhumusha azibani kwanesilungu erekini first thing. Sizawuxabana. Yeah. Sizawuxabana. Susento zentontoni. Hayi, guys ndiyabuza umbuzo i-question yami ithi ngoba ndiyazithanda ii-halls. Ii-halls. Ngoku ndiyabuza ke ngoku xa uthenge ii-halls zaninzi perhaps ziye ngoba esininzi mose siqala ku-2 perhaps ziye ku-5 ke ngoku masithi ke ngoku nje kubhalwe halls iyabona xa uthenge iyi-1 uthi hall okanye uthi halls. It's a hall. Ni grand. Okay, wapetongane ke chaivan hapa ndizanipa na ice cream. Bani ngachaiva nje zanipa ice cream. Masaiva chaivan. Na ice cream yebo? Yebo. Ice cream le. Okay, ice cream le. Okay, ke chaivan ke zabapa ice cream. Chaivan zanipa ice cream. Chaivan. Yebo, yile. Chaivan. Bapena ifuna ice cream nya. Chaivan ke bafethu. Chaivan ke bafethu. Hayi ivule na ice cream ivule. Nice ice cream. Ivule. Intoni le? Ice cream. Lol. Yitya ke mfethu, yitya ilenga. Hayibo. Imran. Ilenga futhi. Kodwa umuncu kodwa nqondo kodwa iphambana. Olwele bafethu, if you are stressed out bafethu, maybe it's work or it's your kids or sisigila or maybe it's relationship issues, this is a getaway spot bafethu. So namhlanje sijonga the funniest TikTok videos. See. Akho nto enzima ingathi ukuba ne-2,050 rand and then wena ube ufuna uthenga into ye-59 rand. Because la 9 rand that means izawutsala kula 2,000 ayizutsala kule 50 rand isecaleni. Le 50 rand isecaleni idinga la 9 rand ipha kula 2,000. Inzima loo nto kum. Ngase ndiyiboleke le 9 rand. Andiyazi bese ndiyiqale njani 2,000 but ingase ndingayiqali ifani. Uphumeza wathi banaphi nocimicimi? Ndibona ichilke. Phi? Kamanqasa. Khawubalisa usayikhumbula la mini kakuhle kwenzeka ntoni? Ndakhumbula ndamvuma pha. Ke ngoku ndingxela. Kaloku ucimicimi wayenokatsiwe. Ndambetha wanye. Ndambetha wanye ndayithatha indoda. Wandilinda ndingamvumi ndambetha wanye ngaphezulu ndithatha indoda eyam. Okay. Hey yabanda ma. Hayi ubusika ngathi ungxamile kulonyaka. Hey. Abukhawulezile ungena man. Uyafaka uzawubanda ubo. Uvaka uzawubanda. Ukubana nyani mfethu kodwa ndinxiba ihoodie. Ubana nyani. Mapisisi kunjani namhlanje? Ndirathi bhuti wami kuwe. Ngisecenga man. Ndikubona ungena apho unxibe iyembe zombhaqanga uthi uzocela ntoni namhlanje? Ndizabetha ingoma ndikade. Mapisana abantu bakunqomile bathi uphume ku TikTok. UsesTV wena ngoku. Isixhosa simnandi kodwa. Zobetha ingoma emnandi kakubi. Uyibonile la ngoma yakho? Ndivile bhuti wami. Wayibona nawe? Ndayibona. Uxolile ngayo mapisana. Uxolile kakhulu ngento undenzele yona. Ndiyabulela bhuti. Okay, hawu mapekana yena kuthiwa unekatara ngokodwa ke kuthiwa funeka akazame alungisa ukuhlala kodwa ke wena sowukude ngoku emaqabini. Ngoku ke pha ku TikTok ufuna ubaxelela ntoni abantu bapromote leyo? Ufuna ubaxelela ngoku, ubaxelele kuba ndiyabulela. Bagqama ndibonileyo kuloo ndawo bandibone kulo kelo lizwe. Ndiyayibulela kakhulu loo ndawo. Okay ke. Bathi ngawutsale nje isinari ingoma nje i1. Okay, ngizayitsala. Ingatsho betha.
Mna ndiyasebenzela mna mama, antshontsha into zabantu. Mna ndiyasebenzela mna mama, antshontsha into zabantu. Abanye abantu banomona ngam mama, abanye abantu balochuku ngam. Kanijongele impilo yam, wabantu buthwele bunzima mna. Mna ndiyasebenzela mna mama, antshontsha into zabantu. Kuye mama, kuye. Mna ndiyasebenzela mna mama, antshontsha into zabantu. Abanye abantu banomona ngam, abanye abantu banochuku ngam. Kanijongele impilo yam, wabantu buthwele bunzima mna. Mna ndiyasebenzela mna mama, antshontsha iimoto zabantu. Abanye abantu bayandibulala mna mama, abanye abantu banomona ngam. Basiye baba, abanye abantu banomona ngam, abanye abantu banochuku ngam. Mna ndiyasebenzela mna mama, antshontsha into zabantu. Ongayiyo. Akho lo mntwana. Akho lapha lendlu. Thanda le nto uba iyazibasela ngokwayo, ayinithi ibhavi, ayinithi backup singers, iyazi-backup, iyazidensela ngokwayo. And the storyline sengoma yayo, like it's a painful song, so andiyazi mani ukushota ntoni, but it could be a song. Ndithi lo mntwana wam ngakho. Ndithi umntwana wakho. Umntwana wam hayi kumnike ubani? Uphi? Uphi? Akho endlini. Akho endlini. Well, fuck off you man. Kamonyela, hankak. Fuck off, so hlanganisa isibhunu sakho. So buka isibhunu sakho. Usibhunu sakho ngasendakho. Ndithi umasendakho. Uthetha language lo baba, kanti uthetha 6 languages in one line. Njalo. Andifuni uthetha ubani wasebenza mntwana wami. Wasebenza. Andinamfazi mna nenkosikazi. Hlala eNutheni eMalawa. Kodwa eMathawele igungqu. 我刚才搞好的价钱，我坐上车，他说下车，然后他看我穿工作服，看我低人一等穿工作服，我这伪学生服，OK，他说下车，然后他不想拉我，我说你他妈的为什么不想拉我？他妈的，我说你下车给我单挑，下车给我单挑，我打死你！喂，脑子全都厉害。你说啥？他妈的，我是做他，我的全都厉害的。对。 God forgive me for this. Yeah. In the name of Jesus. Phendula. Ifone. Egama likaYesu. Hayi nyana, ngegama likaYesu, uYesu uThixo wethu uyaphila. uThixo wethu uyaphila mntanami. Uyaphila uThixo wethu. No. Akunani mntanami, thabatha mna ngegama likaYesu. Igunya lelethu, igunya likaThixo. In the name of Jesus. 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 In the name of Jesus Christ of Nazareth. Makuthi xoka imimoya. Mayithi xoka imimoya. Ebheke eceleni engenaxolo. Imimoya engenaxolo. In the name of Jesus. Ayinani uThixo wami uyaphila.
Uyaphila uThixo wami, uyaphila. Uyaphila igunya likaThixo kuphela. Kendi fala. Ay, kini wala lang na Usa la wifi. na wifi is off. Awuyiphathi ipizza. Imagine uthi qhi nebhakethi lepizza le-mall ujongiwe ngumphakathi uphethe inansikini ipizza. Hayi. Yayiphatha ke inansika ke ingxowa kanansika milimili ke. Kodwa nothi ipizza ungathi qhakazela uphethe ipizza suka e-mall. Hayi. Banomunye inansika i-ice cream. Umunye i-ice cream bayijikeleza. Ayihlanga apho phela uyijikeleza ngoba kushushu kangakanani sala amanzi lusewutshane ice cream. Nangu umuntu awusathane. Ngicela ungibuzele ngani. Yini ndaba usenendaba naye mengele uthi okwena. Imini ngizohamba naye. Uzomkhulisa? Cha, imini uzomkhulisa. Uwe. Ngikhethe ngisole ngokuvala emhlabeni kwendodakazi yethu. Akubanga mnandi. Ngizigcobile nami ngoba ngoba bengikhona. Mama lo. Izinkululeko yami. Ingakho nginesele ngani lena. Njengoba siyahlekela sizobabili ngizoqinisekisa uma ngiyikhulisa le ngane. Ilethe. Akukho nje ukuqineka kwale nto. Ukhona ukuthi yena ngisibusiso sami. Ngakho. Ingane. Ramani, awulethe le ngane. Uyekele into zakho. Ngincizele ngane. Eyami. Khohlwa, uNkulunkulu unikezele mina. Lelo ngizobe yami suka namhlanje. Nangu umuntu obolile nangu. Baba, nangu umuntu obolile. Nangu. Isimbozi. Udoti. Now, if you enjoyed that video, make sure you subscribe, ne? I'll see you on the next one.